postali uwanja kwaito na no uwanja kwa Nyasaye. Biblia watabanga sio kwa uwezo, sio kwa mamlaka, bali kupitia kwa Roho Mtakatifu. Yote itakwenda mbiyamo karibu sana, bali mwensi mwabera mashabiki bali tuomeranire njira, bali mokoro murobero yiga, ni wonta itemba tebenga tigenya Nyasaye abaseseni mono sana. Nanyo to mwa kondega igase nyagitari ya Nyamatara ali kurukwa Josimo Hospital mwako ya kuruku machoke garia agatebanga neli sabikiare mono lyo murobero yiga taita tebanga nayo mugaka tigenya sago sisi nabanda bange twalenge gari getare igoro twa banta bange tunyote ngambanjete murobero yiga bubosera chinka se kwenda light Right Home Academy alia getare se director Madam Irene Orucho na baibuli bense melia bangina barengo abagaka barengo bangina bakatenga byaboli bakatukaranga bangina baringo berera tole crusade igalia getare asiri dalia Yesu ngeze naona okwa naona renge ndo atarene we gatutare twarana kitokora ariri bosera ndo arenge mate igoro nitukuria moisonde ndo arenga alia screen igoro signing star as Madam Jane Mbwira ne director ko Dennis Ontita igari alia soko muchinga na watu arenge igoro rachambire soko muchinga moisonde nitukuria moisonde amis ya na igoro tukabali asensemo ya Right Home Academy ase kuriria bana baito ngibao chokora matem na ndinga kibagira joti ko bibi to 1 na rekra bana bachire ka Bishop nase metia ba Bible na bono asobosera ko banka abana bachire balende ase omonene nande basemye na kibako bana yemetenye yebere bakwerne school umwana omunyaruka garagire tayira na kali no musigo umwana omumura tayira na kali no burwire wose urusiria maino ekero ogonyore barwanete agaruswa maino agachozo sinya sole iga Bible lenda abana baino ekina kikirenga toteana no naro dire Brighton ya Bible yabange mbali na acha na abana basiekire umwana agenda guchesa mwana nakole erenere muibuli bono konyorase ari sesimi tabu atibose mibonde bwensi aso mwana atwale time nere akwana monere na mono jisimi muna twachikwanire tegoronga jisimi echi chiatana ne mono kuru asabana because abana bajira tambe rero bamaite baka internet igo na ento karangi pindi mbira abana bakora biji television bitababu enereti abayiboli tokanda kono kuronga ki program nere abanta banne abana badabwene tukorora na inde amangana yiago jakoba kere kaura manyo mwana achakire kobeke urambago chakire ujaruko gucha singinjuga amanyete bintu kale biritua muoroge tintu muna abayiboli ayuna rotoko nyagosaba abayiboli beito weekend tu kwandegero yisimi y'cyabundenka agijabunire nyomo weekend to kwana kone tukurare turagendera igoro yoro meme no nyare korogambera oro meme monju murire kyaro meme twarana rwa saliri enyomo Mosaja no mukungu bayiranirani gweteroro meme enyomo yabuneka umuntu iraniri bwango ntwakwanira mange wigeri ko nditwarira twatakatura murekera turigereri igoro yoro meme pado ekyaro meme noroke lakini ni kyungo please ensasegedera zambeli nani igobona abwase obosera bwenga petrona bakomenta abune tokwana oro meme asimara go bayabone mbona asimara moja gruto maje SMS yino mapema yekwana kibina no mulime yumuru nayo uri ogikekero murobero bosera bwaikire gwatangori TV yawo na mongino taiwa osema ko taiwa na kyobosera bore ya ine renjire yamo yo korosa jinga jetu okonga nyamenwebe mbaro mondade na bono limie TV beka segete lakini nenjire yamo na banyore kwetero murobero yo enka ya ngo bwanerere mamenye myake menge asinyuma ngakire buya ekrama miete moigwana ine ekira kikirengite to kwa na meme asimaroba ya boniga Bishop weekend into aroje manjume na boto mera uchumbe yao ase umurobero ngakiro yitoranya kurenda oro meme umukungu tereni musaje bobe musaje tereni umukungu bobe erinde nyomo ebuneke tutumere kerengel yao na boto na gina roje aykwanya ukwana bobe oro meme rokore terre bado na munda de Bishop igo Bishop weekend to jena oro memoro ebona ekirengana nto jo kwana ngakyumontare tange kurwa so tume koro meme rwa bobe nto akwana de weekend igoro oro meme tonya oro meme negiata bia mono sana oro meme no lo con oro controla koro gambera wese koro gambera analeso benya sai boro number 2 kugambira oro meme na bera anyare kanenga ngosomora mariko na wana gato gosoma mariko Proverbs 13 verse 3 yego tabanga umuntu olende to monwa umuntu olende to monwa ye oyunigo arendete obugima bwaye kurende oyo gukwana amangana
ateri iteti wikasirigwe muntu gukwana magana Ateri iteti wikasirigwe. magana go wikasirigwe lakini wono maete umuntu urendete urumema ruaye uyo nigo arendete obugima igarendete obosera in other words igarendete obosera yeah igo pia sana witena twachakire kibungu ekina ekero kurenda orumeme wao igo nigo rendete obugima igo betorana obotorenda orumeme wao igo obugima bwabe bono bugima mboyo igo wasirire igo bono aye bono igo gusirigwa igo si orumeme nkogararo abantu basira orumeme nko rwagerera abantu bakure orumeme rwagerera abantu basekire byasara orumeme rwagerera abantu batiganire orumeme rwagerere abantu bakwangire batandira bakwangire asinga njoro meme so bono kurenda orumeme wikomanya ringana rinyasa because wikoso mamariko namarika kera gukureire bono igo guchaka koira na ngora ngaki yaya orumeme rwane rore bugango tigangire ngora timba muntu gukwana bwango because ntu asomeke kitabu kerikia Jacobo abo turakirorire Jacobo yemo Jacob yemo ikumi na kianda bono Jacob yemo na bigo kwana maganara nderio motegereria na manyanga ngaki ekero ukuiraneria ngaki ogokora kero kuiraneria kianda batanga abaminto abanjani mumanyenga abaminto abanjani mumanyenga eri kera omonto abe bwango asokoigwa kurende abe ngora bugukwana abe ngora bugukwana so maite okoba bwango no kwaretera ma na banda bakwamererania umuntu uri bwango igo konyora wakiru no nenkumi maite umuntu na bakonyora akirete lakini ayo guchiko no kan ngatiga ayetiga uri bwango lakini oyo kirete kwanyora wakire ogorojo umuntu kwa kanga no umuntu igo kwanyora wakire umire kurusia maino na muntu nibezo ko rogwetiongoro liga utabatu no engu tabwati igombuya omuntu ategerera atakune tamas ko bomwana takuna tobu mwango kwireneri tobu mwambo ko comment because munabona tora abango sana ko comment igoro ya magana siasa tujumuna siasa ire bono busonga tuli abantu abange ba comment iri guji abandi ba karahira ngora because to kumanyege ntoko comment busemburonge kere busenkeri buronge abona kera abana nyana ndo maitegi akoreterere wetera asomo yeah pesa na igono wetera bishwa na uikatolende oromeme na hande uikobo mongora asogo kwana gusukwiranire igira bando bishwa todena no nekero wikiri nyomba usumungine no mugaka oyomo ubuseponzi uikababe bategerane metego bategerana wikobe ikiara utegerana tigo mukunyara gukwana mwenzi uika oyo mategero yonde na ndairane no bongaini ngaite bono bongaini aborongo jarure imebisho buna kero kwategerere ringane rikwari takunire oromeme rwabo ndwago ndobo ruango ase ogokwana ronyaro oturubani enyuoma osenga maitege ndongereke koro kwangaki ekeye asoko bokoko nene kwa nyasa ogwekeye na kugo kogera kere gwekeiri no rumeme rogweke bantu mara batama igwekeyo me kendi gionse kere gyakorekanire kare keiri tangani kabo umuntu gweketi asukwereneria kabo umuntu kararengereria karatakuna umuntu maite abantu abange baraniri ibinte binge byo gwekei yose kero kureria abantu ase bibiri abantu barorobeketi bantu no Yesu manyene neketi gekei monono rorengo mwana nyasaye neketi na maskani ngokora ningi muna nyasaye komotebia no rore kuramutare koireneria pakekere itetu na bata bete nyasaye babere ukuno gwekeyo konenesa kuri yo monta abantu bono bagona kurigania anyarebe nankwana bobe kwa mwirire kotini nyarebe okorire yani abantu mu ibisirani bitayo bitina bitayo muhetira soro memoro kwanyora abantu nebi nabo bwate binene bitambe bitari kwa maito mo journal Brighton onya babwate bi nabyoka kila lituko bitari kwa wetira soro me somanga no mwana ora meto mwana ona engombe yawe yarite bituma byane ekenki abete so oro memoro kwanyora wabere sumu waretiro gwetana chinka wetana saba family manto bari kuigwana wetera soro meme lakini marika kwa tabasi kitabu kia betre ntangani isa tuke mungu kia yekomi nakini geri kire oyo origetie wancho bugima na korora amatuko amaya tiga atange oromeme ruaye turokwana amabe atange oromeme ruaye ndokwana oyo taketa manga matuka mange
ena ko tagete none nyomo yao ebe ya matuka mange guikore ndo utange ruao ndo kwana amabe Wanju muri onu gutena twana te kwana igoro yoro meme kyaro meme entu ayitu kanyona ndo bwate ensumu egaruta rorendeti ekyari ratagore nyumba yao ratagore nyomo yao no na abana baragereriwe gweteroro meme tokorageria abana baito gose abana nabuku baruka ng'ombe omwana umete ng'ombe umete ng'ombe gotwaiwa ng'ombe kulikende gyose ng'ombe konyenywe so mwana wakero kwa muruko ng'ombe mwana na bagacho konyenyu ng'ombe so ruko mwana amarieta maya ruko mwana amarieta yogosemeri muruko mwana amarieta yokumimukererigo gose amarieta na togutumia ng'obwekene kuruso mama mino obwekene basenta atomino obwatomutumu mpamna mama mino watomutumu na tatomino so kwanyoranga amangana togukwana aragereria abana baito ekebunge ngergie kemuraruranya bishop regorika narige Petro entangani sato ekebungo kia 10 yatabanga ki naki nigo erikire oyurigetie wanja obugima yurigeti wanja obugima nakorora matuka amaya tigarende orumeme rwaye turokwana amabe na ebikoba biaye tibikwana obugainereria tibikwana obugainereria Biasano manjubuni witino bo simto ndego somia agosigo semania simaro yaboniga nino jega yo wadana to be Kenya nyabete go jaguri tukuri Jumatatu pakari tukuri Juma rero nigo tora sensemo yo bosera kora mayana obosera ikiagera ego mangendere to manjubuni ndo jana bokonya konsigino na beka nyabeta mambini karo omuiroro mugima go jakera chinsa ngasana nalia ukaro muiroro bwe weekend begonya bete egoja ego saa 7:30 mpaka saa 10 igonya beta mambia series eri ngima ya Jumatatu mpaka Ijumaa kesho kwa TV origelia ira kila serero no bosera bwenge na ko manyina nyabeta iko bado au mambia aso muiroro ojagira saa 7:30 mpaka saa 10 alia ase series eri ya chire weekend mwenda otobwatia lakini tora sekengese gerikyo bosera nandi tora manyo bosera bwenga ikiara tokuriye nyabeta buna to na boroso mboyo bwe boroso mboyo roriye nyabeta mata mantona kitu atabanga kitu program nchuro gwanja lakini gatokuriye bugima bwao kwanya na nyabeta itego gonya lakini ndembia sana mambia lakini naende mogere na kurwaria gesonso ne bundi anche tenya beta sana na ya ndo manya beta mimi napenda nyabeta sasa wewe nyabeta kirongo kwana gero bwanja ni obole na machinga nende lakini nataka cha dungi nikwambie nyabeta itakuwa taanza kesho lakini leo ni obozera sio wewe umesema lakini hata wewe unapenda nyabeta sana watu banje nyabeta kirongo sana ndio mogere manya lakini bwanje nyabeta ya sana wale manje nyabeta kanya wana mambia se omoiroro ojagira saa 7:30 mpaka saa 10 ara Monday na hiyo jaka chinsa saa 2:30 gwagachia ase 3 ziribia mono manje murekana ndo tobwatia asensemo yobosera ikopisho tena oro meme na uteto komenya matuka mange uikore ororama ya ororama ngana maya ore ndoro meme no ne nyuma ya na uteto korama ya uikore ndoro meme ndo kwana magana mabe gose bikoro biao bikoba biao bikwano bongainereria bikwano bongainereria maitelinganeria bongainereria inganeria bongainereria igorira sinyoma jinyingi muswatigara gutumie bikoba biaye bongainereria abakungendo mogaka ngane jira korwa kumetele jira korwa no mwaka ngaina romo no mogaka ngena ngane gasia korwa kumetele gasia korwa so bonde bikoba ibokonyora biko sari obosera oro meme namo ne bikoba maitene bintu bibwata inamo na maena because oro meme bikoba ne genteke ego wega kwane orame wega rokwane igo boru kamera wa ezo kwana boru kamera para beto kwana igo manju bene tena kwana iro yobosera asimaro ba yaboniga etukando kwana ro meme ingakirwo nakiora utarorendeti maitega to kwana na ebire bibere ore ndoro meme rwao obebuya gose tori ndoro meme rwao osareke inyoma ya iboneke gose bintu bya bisareke erikyo soro watching live kuruke umbri taro na Judy Kemi adana bali miyumuroberio safi sana eno kumachera watching live from Isebania border niko ndani yobosera bwenga santi Margaret Magi adana watching live from Enduma no ali miyumuroberio na Naomi na ni Naomi watching live from London nipo machoga burabu niko ndani msurengia Steve Nyatiwa Efren Nyandika Musioma Osembe Kennedy Obesho Beshae Kwamboka John Jacinda Nyabeta Bosire Uchumbe adana twa Mwenyora
atera mugusunduso na Naomi Oye kabisa imeandi Steve gaba inyuru kabisa asema roba ya abone biyemono nindoche abandega ya chiachara lakini grande Dennis adana watching live from Nakuru City Asanti DJ Dennis adana Lavi Jebsto massive no ari miyomrobiru Petrus Kiondi aka Sara adana watching live from Vare Arcade ine county eli yanerumbiemono senmando tumaji uchumba chenu na tikantusomeka iga Bishop na ara bana Fred Mochache bali numurugyo Esther from Kema Bundukisi ndani kama kawaida pia sana abono bosera bali ndete kabisa na bali me yumurobirio asante sana ara tena high prayer na pastor I hope you have started obosera bwenga right away aro Christian onkata rongai preparing for Nairobi Standard Charter half marathon tomorrow at 5:45 am. Tuota kirama yo Ingirisi arogo no akala se county Nairobi wana kirayo chiko mnyoka mangana Nairobi Standard Charter. Bia sana arogo na nili shabi kiridori kwa sana. Hello Ndis TV inche mugaka o Teresa akurunya koe aro meme nonye onunga ukande bi. Ndinga kyanye mini lakini ndenere no alime yomuroberi kabisa ero ni Lilian Mugaka na Douglas na mtoto Wington tuko ndani emerenganio 12 19 inasaidia kunyenyekea inasaidia hata kunyenyekea nayo hiyo gade merengani 1218 adana oweke ina korongo konya kole omonta ukwana hata utumekoro memeru ayo kumena isana sete merenganio ibe 18 turasoma 18 ile kwa ndio tutakuja hiyo 21 ama kweli no bogima nigo birase chinguru choro meme ama kweli no bogima ni garase chinguru choro meme nabu banje te gukorera urume banje te korokorera imirimo mbanyoro kwama kwaye bari banye to korora meme banyoro kwama kwaye no kwama na makweli kwa mana makweli obugi mamboro ama kweli nakolete naro igobone binde byara kabero obugi mana makweli noro meme igobona ojorne no meme ruao eroro ruwa makweli usar meme ruwa erore orubogima umuntu yote tekorole myaka 70 gocho se 70 tigatole ndoro meme no renge to kende koigunge kigweto kwa naso muntu gete ke controli ora iganya karamera guchinda bitombere ya to atakire kwe budi to ninje egento gete kegujega na egento na inyoraga ke ya tigana rage takuna ora ganya na rage tiga kera bage na bage rabedi obosongo sogora ega ko bosongo because nani ngono mo pastor gete le rocha kondole kanisa egento gete geichega nataka mukwanire andi egento gete yanda kararenda karati kera kumanyerika okatero mosani okonyorokeirira bono nagetiga so ogwe controlling koro kera lingana ta gocha na bokoro nayo gwe controlling aki angana ali kwana kitiganita kuno angana ali kwana kitiga because lingana to gukwana ingana lili agenda soria uri ogenda uri kwana asinyagete uri kwana asinyagete na kie bibiri ko rirokereisa rumeme ne isase neri isase ensase rumeme ne ensase igobono ensase maite na bekuru agenda baka Mombasa agenda baka no emu jinse maite mundo kwana lingana na kire nde jinse mo jambo so no kurendoro meme na ku control rumeme ndeli ora matuka mange ora matuka maya na bobu ene ko control rumeme wa mana ntu anyorenga obogima amona makweli igobira soro meme na bali banchete gukorera urumeme orugo mbanyoro kwama kwabo ngororo kwabo bisho na kitoka tena no ina bagengi ndo batumeka no meme abagengi bagutumia urumeme batumeka itie bagutumia urumeme mukende giyonse pio koranga kwa uru mukungu no urumeme kero monta gwe ko uru mukungu no urumeme enkwara kwa program ya ngendisi antivirus ya te ko no se te kai ya no mo Cristo yo gandena no urumeme ya njera mo koreda akidi muswata kai igone ya tumekora memero ya ari tumekora memero ya bobe anje igomanga nyasari bera ari kutumira na bako nyoro sari kibu anjire Imano manju muri Ndis TV kana to baadhi ya simara wone nyirandura sensema mitandao Facebook tonyore Ndis TV News digital baga sensema ya YouTube na tonyora Ndis TV News ekatwende to kwana igoro yoro meme asobo sera bwenga twanyonoro meme otaro to megetibu ya enywamo ya onkobunekere Bishop na mabodi weekend na pono ogokira pi yagi ogokira Bishop nyomba yenga kibono kono meme loro ko musana korena bana bana ajire nyomba first mbodi ngete ngakingora arengere ngora go sengo mwena lyo stimbo mwango koraira nedi
enjere nero ra ni riengia na munaraine enjere ni munaraine nyombero tubati problem ando na moko nyaranga ki okonyora munaraine lakini ibintu mbire tubwanete ko control kontra wa kore ndegete kwe ungeke dibaga kwera ndiganda arakira ndapo umana gukwanera baadaye gusuira nirino kwera neria okonyora kialetera manga abigira diro igobona wikore ndoro memeru wao ndo kwana ayare amabe onsembe kenera tena kutoka kureso imoro tera magusonduso no arime yumurobere na tema saizi kebo tu ya baadano barime yumurobere Kifarson gichana msungu kwa chinsemo cha kureso inot sitoito no ndebu na botame mpaka mwerio ama no nsembe kenera baadano batu bwa sana asimaro kwa bayaboniga sheba murade na tuned in from Ageisa Argeisa, yes, Argeisa for this informative session. Yes, sir. Sheba mura Somali. Somaliland. Ya tuwa sana simara kwa bayaboniga. Ande tuwakoni ni taji kama ako na wengine wengi. Yes, sana. Ikarane dina ula sumuroberi. Asante sana. Omwana omweroli nyagaka openda. Agadeno mwana mwero nero kabisa tera marani sasuri watching live nilisa se moving nyagaka no bali no mongno bwana watu bwadi se emambi ya abona mbimono karmanda semara kwa abona karmanda tutubwati asumuro beri bobo sera bwenka Alice Nyaboke kurwa nyamataro oromeme nigo rogo sesenia nande dwaragere libobe adane rogo sesenia kinando dwaragere libobe bishobone kiribugiriyo nyagwetaria asemitanda olia sonjomba kalebosa aragere abana baherera adane naye etono meme oromeme agutumia oromeme rokuragereria gento nkeyo to gokiruragererio mo lakini oromeme rokoraki oromeme na rogo kwa kende gyonse na abana buroje bare class 1 abana bagoikana en class 4 manoja tanje ko takobe doctor akutumia oromeme akimo mai tomo elio mwana na bakobe doctor ndoja tanje ko takobe engineer naona jisukuru kwa rali abana twara abana bande babanyagitari abako batata ko babanyagitari abande bakogenda oboragoli abande bakora kiangu so abande batata ko babarandia so no oromeme lakini mariko nane ko tabare se kitabu kia yakobe yemo emeronge tatu ya 26 James 1:26 egota ngumuntu kare kagenga komo korera ari nyasaye nere takambere ti oromeme igobona oromeme ma oromeme wada mangana za wada korogambe oromeme ya tibete lakini no nyara korogambe oromeme bona mariko meno korogambe bona ngakiwo korogambe bintu binde byonsi pi to gambere oromeme gosi mete nkwe gambe ore ngaki wekanyesi bi kwe gambe wekabeke yangengia ngaki kwe rigeri ngaki gonyo dinyoru jinsa no meme na robo is the same ebuguna kiade ego tabanga umuntu karakenga komukorera ari nyasaye nere takambere ti oromeme ruaye kurinde ruaye kurinde enkoro yaye okungaina igo okomokorera nyasaye kwao ni gukore busa oromeme ndotajira abugo bono utari ne oromeme we kurinde oromeme nandi we kurinde na bayata banga umuntu kare kagenga komokorera nyasaye kurinde tagambereti tigatukwa nabto tagambereti oromeme igoro meme nkora ngogamberurore igoro gambere urugambere kabisa igotoro gambere tina burasali ebinde no urasali tayari tali nga urasali igento gakora tolete program ye neringa chinkanje karegete nakitotanga ubosera twagaje chinka tujirose because family musaja no mukungo ikaranzamo nguna kubakonya tulenga ngakichi meme chiabo ngakyogo kwana kwabo ngakyoko gendera kwabo bono nende bali mutoroji to wake simi kamuranje bono ne program tole yagoto temanga bose wana tole live na kinara kurusune kurukura Richard kurujinse machasune kaota ngaro ni Naomi Omari na Meshaki Nyabuti kutoka Nyakyogiro naendelea kuenjoy obosera bwenka ubarikiwe sana. Asante sana na wewe ubarikiwe na Meshaki na Nyabuti na renera seniwe mono asimarogoba ya aboni mbia mono asanmanda tutumachi uchumbe chenu tiansome ya mabisho tutumako endera ngakyura nyare kugambira oromeme wa igore nebwo watana tata oromeme ne bali nego tebuka na ngomokororo nyasaye bana tore gambira ti oromeme na bengi gasubuza inchenchomo omembi korwa nyanchwa ekerore soma emerenganyo 15:2
Ntu ayasomete kwendereria. Akina banyore no magani bona kale. Nero gatosome. Ondo jenga ntu ayasomete. Ntu ayasomete lakini atene merengani 15 fast 2. Etonye somete ngakiego te abaigoro yoro meme na kiona nyara kugambira oro meme ruao ndo sari nyuma yao ndogero mukungu agende ndogero musaju metoro meme ruagero musaju yire komenya Nairobi ogotigire. Karibo. Tuzagete aira ne bono oro meme ne ndo aretere tena no metoro gusabana no muntu ngachi bese ote atabwati. Oro meme ruo monto omungaini nigo rugukwana aye chisemi chingiya kurende emenwa yabaliri nigo eko mara eyoboriri ibona abunto kwanete obongaini no boliri igoro meme ndo ro muntu moliri no muntu mungaini ibona goikore ndoro yongana goza goikore ndoro meme ruao ndo turubanie bintu metoro meme neti gatasomero ori 12 nera nata betamo somero 18 emerengani ate merengani ngapi 18 umuntu nare utari korengereria aya gukwana mundu no utari korengereria aya gukwana uno meme ukwararia ukabanda abakunyo marwa abakwana riko gande hari korengereria ya gukwana tari korengereria ya gukwana na mangana ye nigo angabuna omoro ogokeba korende oro memeru omonto mungaini nigo rokorenta mangana akugwenya oro memeru omonto mungaini nigo rokorenta amangana yokugwen iko bishop anene katokoro kwana oro memoro oro memoro narore ngo divine roro monto moriri no mungaini igoro memeru ao ena roro riri tigato bekega kende kyonsoro cyo montari umuntu echogete noro meme Enjero cyo montari majwara menye tasi nyire no kwabera mokae noro meme tumiyoro meme orende family yao tumiyoro meme omenya sekenyoro tumiyoro meme orende gas because abantu baro ba tumiyoro meme wabo baka babutire ya montabutire kabisa so nakiye ko oro meme ru monto mongaini oro meme ru monto mo moliri Mwajibuna gana ututumerenge karangere kiyo yoro memoro to kwana ine aino nende tora memeru wao ama tukaya mwara menyine amati ya oro meme kwaro dende tora gereria abana ba wetero oro meme kya tora jimite mitanda ari mudaro ari bugare gesobona kora gereria abana ba iyi tari ekaro to somano nebuku eno nabanda ababandi ababani ibarikuwa natumia oro meme no mono gotebya bantama oro meme na rutogo tumia na nindu muna barandi because kende gyonso kwana kebe kiyabo sekebe muna wana Ayubu 22 fast 28 nga kende gyonso mora kwane wika ke kolekane na boma likauta kende gyonso mora kwane na wika ke kolekane ende tuisa kurige kitabu kya Mathayo 12 Mathayo 12 tosome gento 32 gabuga Haron kororore ngaki amangano bitugu kwana Mathayo irenga bisho Mathayo 12 Mathayo 12 12 30 ngapi Mwajiburiga 31 naboko yao 12:31 yani umete yani gayajara rasinini kirikisari ngutumie computer lakini asengenje yo nabatebiri kira ebibe na kira okurama kwa mwanya bantu na abaire kurinde onye bakurama umuika tibakwaberwa n'umuntu nde bwensi urakwane lingana libe igoro aso mwana mwanya bantu naberwe kurinde onde bwensi urakwane lingana libe igore aso mwikomo chenu takwaberwa no nyangake takwaberwa no nyangake onoro meme uyo mwikomo chenu tucha abantu babere bwango kukwana abarandi bobe kukwana chikanisa bobe abarandi na n'umuntu ari wazi kabisa abarandi abanega byasara bagokora abarandi abambosa nugwete babere shakawara nabo umwikomo chenu oyogeche tukwaberupi umwikomo chenu mete no kurendo bochenu bwao no kurendo bo Kristo bwao no kurendo kwihina kwao ororenga tubaise kogeche umwikomo chenu
because kero kwa gajiro mu koma jana kero ukwana bobe ukwana maminja bobe nara obona ni fasi gani yo breeze iyo umesoma sahi okorone ritwa so memere gani 12 19 na sito nera aboria kero naro message yacha ritwa to so me yugo majumure nje to asomira abo chinyinge lakini okode buku bishop kero kwa rero meme sana lakini aje ku ndano ebuku ne kwa na toro meme kweli marange ande ntogokora twese gukoso aji bibilia igochire chinyinge sana chigukwana rero yo muno ingekora tora ingekora kolangana na muna ingekora bibilia ukwana muno saiti no enya sana nigatumeto muno ekero gosoma gitabu kyo muchakano iga marika goteba muchakano oso joko muchakano eyemo igukurigeria ngaki nyasaha agateba tiga uburabu bobeo n'uburabu bokaba agakwana atumie toro meme ya nyasaha agateba nga umusacha takaba bweka kamanoseria mokonyi so nyasaha uchagete urumeme oro rwachagete kurwa nyasa lakini nyasaha igaro tumie tebuya ntubona mwanya bantu tokurutumia bobe none ngidi nyaro tumegete balia nara dena bishop na kitora kore oro meme ekiaro meme oro na sari ruasari abasaja abange gochi chikoni naba manyete timene kyanyirigera kino nino kumochere timeti ya itina nyugubira kina dena kitora konyoro meme ekiarwa sariri abasaja abange gochi chikoni naba manyete aho tena ro meme rwa sariri abantu kweli nekene because oro meme abarende taigwe kanite buya kana chikoni no chikoni ntora moyo ngya minute utezikarende oro meme rwa sariri chinyomba rwa sariri chinkwana no ena sebikao no medenga no ensiasa na nyamira ba MC no mugabana no meme na abantu baitana kabisa ndi bawetana ke no renka kawera mwangazi no meme tu koba imbijiti no meme nere igatumie to meme labda ko bachaya siko kwana kende to kumanya nere mangana ki aruse ti umuntu ikagara bagataba ngabona nya gwakwanira bo bona ngo korusi dororo goso meme na bo korusi kerogo mate na bo mnuru amna bona barayi bali batuteregarete gaki na bo maito nyoru bwate positioning ya boseno mu MCO boseno na kinyo tu mioro mebobe onyore kwa kirusiko paka kero kali siko ngo ko boringa ki agerete bono gachiko tu mioro meme rwane bobe bona ma na sabire gasia na kirusiko igomona abantu tikabale ndoro meme bale nene chigasia bale ndoro meme bale ndi family cha bale ndoro meme bale ndi binyoro byabo bale ndi chikaunti chabo oro meme na boro gosalia noro meme ndori kwagaja oro meme rugo tagora James Kurwanya koega kito sabere oro meme rwa chandire chinyomba adena oro meme rwa chandire chinyomba kabisa metena wane litokora kwana no yangi na biara na mkamumura egento kiko sa noro meme bantu bakwana alia none chikamati no meme kwanyora bose mongina yagutumia oro meme rwaye rwasari nyoma yabana baye ende kwanya abangina bori abango maite gutumia baro meme basaria chi family chabo kwanyora ngaye yintu ngaye to konyoma ngwaro jende kigoma to konyoma pi montaru seti changa ya de akurageria abantu so oro memoro digante venga ki tigatororende oyo urende toro meme na boto igwa marikate bangi oyo urende toro meme inga kituragera toro ndoro meme kana turagera ndoro meme na kana tuwa mwanjire Kristo obo motori bo bugemo beto ye sare me ta ko be control akero mo ikore me to ko be control because I be kamwanya bantu ngana to kwana nya turiko chikanisa na nya tura atoreka umu manye Kristo ko motori aya to kwana na bagweta bose because mambina na bo kwenyora oro meme rwa koletereire oro meme rwa kobutire oro meme rwa serire family yao oro meme rwa gere no ne biasara biao because umuntu nare ugokore biasara bakosieka asenge njoro meme rwa ya gutumia bobe osieka bia era pi bono ja kubolinga njitima iti biasara bia ne bantu kumbe no meme gwatumie tobobe biasara bia obika koraki bigasareka na bantu bali bagutumia oro meme buya baga che biasara bia bo biakina paka biakina umuntu agutumia oro maite na boko ende duka no utaite boso na wana jeta sekete nganyoro muswati ke tabugate simi nchibona ontereine ono mo abugate simi ko na ukwana nero taro jinje basene customer so ono mondo muno rio ngasoka ngakora tigara mane aragamba go sari tikaza maire ngorojo mondo muno iyo ara seri go sige ntafari de nesimi ibabwende ko fari customer
Pesa no mwanjume katona to kwanda oromeme asobosera buenga to korana ki oromeme oro rora rendwe iketo una nensase utari ne oromeme erogo sambe nyuma yao erogo samba na abana bao ekerura baragererie ase keriba gwana pisho be wigire mondo na dede na kim omwiburi were ko babuango koragereria abana babo tume koromeme nakini atakere gwetanga no na abana bamogo meta abana de bago gwosoro na yambaka kwata ngakya gwetanga ataragire na abana bae kera twata bu montara se kanisa ngonyara ari gwe control muntu ni wenzo rase nyomba ya Nyasaye abakonya gwe control ri turiko babuango sana korageria abana lakini onjo muntu ko soka utari ku kanisa kwa donywa marua o tamanye tio umanye de siasa yo kuma bantu bara bale expert tamana siasa kurumambe baka marako ro lakini ngana Nyasaye no mubori nga yebibire kwa na segete ikitata etikomanya ngento kendo yo sikira kwanya abantu bugi mabobe bosobosera bobe neringana Nyasaye ngosiringana ria Nyasaye na lirio karibu atobugima marika batanga kirege ntongete lakini ngana Nyasaye ndiko koraki ndiwe ringana Nyasaye na lira konye onde bwensi amarika kwa tabasi kitabu kia Zaburi 119 mstari kiungo kia iki ngakira kolekane ngakira nyarekane umwana musai akonye bugimo bwaye gusabe buya gusamenye ujumoto mariko tanga ki okonyo mwana mumura usokonyo mwana musae wetera siringana ria Nyasaye because siringana Nyasaye Zaburi ye 116 tana ko taba 105 ko tabanga ringana Nyasaye ne taya ya magorane ringana Nyasaye ne ta na riri gotora because ringana Nyasaye nyendi gukora umusunte gukora bwira ae bwe karingana Nyasaye tari gukora gukora ndoso engoroi okubengori okubengori pastor na my bro oromeme no morero. Thanks, kindly keep bridging this topic always. Chweri ogutu obino kurumatonge CD charge. Eragana oromeme ukweli numorero. Yate tuendele kwenye koralia enchiri iguru ya amangana. Mbia mono, sema tutuma chuchumbe jeno. Igani ndo chikina Dennis yate anere nwari me yomroberio ase marogoba ya aboniga. Kati yomokungu no mosaja ase nyomba ngotakere kule oromeme ruae mono. Onsi ndo mobisho butagore kanya. Agarra yonjosho mukayo bole agarra ta itena mokungure banda babere kare bibiri gukwana triko ta banganyarebe twensi ntubendere kole ndoro meme era ta ngore ndoro meme lakini ngora be bwana era ta bole ndoro meme era ta musaja ndoro meme nayo mokungure ndoro meme igobona twensi wekatore ndoro lakini ngora be bwango ase nyoma mokunguta ya usero musaji orabe bwango ase asokunyoma azokutwara oromero bato mondara kwenye rubato oromero rus yani rukwa ne bintu bwango na kito jagerana oromero abona kuikoro igeri gwekanya na kwenye rukwana mangana marito ruekanya na kito dewe bona gwekanya gwekanya no musaja aboko manyo mukungu umulani oira nense singe njoro memero aroba igoro no ruwa aroba igoro mo kwaga jobosera because oyo mo gwekabense ndiri munyale koge munyale gusuka na ndege tokende gya kabere gweka mo masomane gwekomanya nga oyo memero aendore rusi gobone genta kwana toge take serious ringaki swati okanga bono kwacha ko moitana como seri asengenjo tuchie tukoira na zengaki ya labda igakwa na sobororo igakwa na sengenjo businse tani mukuma ukumutigati mokena bugocha kanyanga na no muswati no mondo muya lakini wana yakwanya na lioka kwaranga uyo no mondo mobe so we go take time na ndo ile ngora urani umuntu andi we kamasoma ne tokota banga mandekera mwanyo mani esukuru mole kama zaman sukuru mole bisho modana de dina mara menyeno mode miaga 40 tomata bia ene ken ya 40 de mega modana de dina na moko meno mogungu miaga 40 odama tu sino morogi no mogungu morogi kuja kubanya odama dina ya to morogi nyeno mogungu morogi amali ona ra uko begera kwara ara fobo ona ngayuze kumanya no morogi etabi ero bisho byo mogungu osemusaje kumanya ne tabi miaga ngire Quiero meter bueno guardar esta vía en miaka 10 en miaka 10 na bako jana kwa manyire miaka 10 miaka bere tate bado oye to mayor bisho pero veira diño miaka 31 31 ione na what experience kanene igao de ane bere tato bado na nyo mire miaka 3 bado miaka 5 bado bado nesukuru mole esukuru mole no ani nje tatuani bado nasomana kidogo
Good evening, Murad, and a good evening, Brethren and Pastor. Tuned in as usual, watching you. Let us pray for each other and congratulations for the good job. Tokora, Honorable Peter Ongeri, Getata, and Abokiboroli, Goikagie Sembe, no one day me, Yumurovelio, Asimarogoba, Ya Abonia, San Sana, Sanmanda to my Chuchumbajeno, and then I know more me. And I'm Pastor Malibanti, the Yumurovelio, Pastor or Tom, Koruchiza Maja. Chamagena akoro kworoto maete no mugusira kinya bwateria tari o manzae akoro kunga ororo tom omugusia omugusia ndo bwato mo bishop Morema urujinse mo jiri geroga ko wali bishop Morema anje to morobere kweli bishop Mogire ngera kuru keroka anje to morobere kianda giekome nobody pastor bange sana banje to morobere tutanyara kwa na Marieta no engineer masese kuru ali suneka no swati pastor an nanje to morobere abantu bali banje to morobere online okonyora barono nkuru karo kuru USA ndo bwate Florence kuru chinsa maji cha USA banje to kuru morobere yoga ubo sera bwechinka bone weekend na inu yake dika SMS mona rika abatu akwana mwali kalene mwali kana mure amaito ndene sokuru yana kuru aligesima Morema ni mede ko bari miyu morobere kabisa asebo sera bwinga wastaki kubona mocho kono sokoro kwa aligese Messi mederende medantu zukizi babe digital kwa aligese Messi yao asimarogoba yaboniga sindi yaboga tena mbiyemona sumurobelio Bishop na Brighton ono yonde Bishop Birundu kwa PG kwerende Ogembo ya nene ko bari mi retired but not tired sintena dena no ali mi yumuro dena Brighton na Brighton na pasta mbiyemona sumuroberiga kyoro meme tigarole ndwe kyoro meme na rokoba sweet talk no nekro mumbra ko nyoma garogo ikanyomba kwa nyorana ebintu byonchoreri monta gutumia kabuya lakini mono monto ko chokole kania chi meme chi asare kan Shetan. Banda ko Shetan ne ko mo Bishop. Ro ko kolekania bantu. Iko mo travara tuaro memory ya lakini ate banga ko control yo meme ko so kansai. Ende yuja ko control yo mama ndata nyarebe ro kirire. Nyarebe ro bero muya. Dinga ra isa. Bishop to tena ji abanda bonso ba kon kan sabarabu nyomo ya bote ba to korken. Ene buate mari batari ko igwa. Mare kan sabago jaba barara. Dinga na dikurandi kwa dia ito daria kwa yani no digato beke na berego ngombali bale kanisa batari koigwa lakini yo koigwa na bakolenda rume oyo gotegera kabisa mafundisho mo pasta akoteba amatunda nako ndaki tabaro bosa tara bero bosa baro bosa miaka aro bosa no ali kuira na bereka Aya mimi ni fundi Owino na kuona mzuri sana niko Gesonso kwa mwalimu Swanya. Unarowa kwa nawe? Ni mama ita fundi Owino ni yeba ni. Fundi Owino na ali imeyomorobere adena tubatibiya sana. Swanya ino mwalimu kuru alinyaku no yonka setali. Ongaga korwa keboba adena oro meme asabantu bale naki ora kore. Meteke usine ko musana na ora kora masa abantu bali naki ora kore okira agatena rindo kora no murugi ayo kare ndagatena amurame asa abantu bali ngiyo kora okira kombi bisho bokire bo nginga tuigweti ogire ko biga tuigweti arafu next kara ni bajire mago ganda bono mabone baba ko wale kora gayende tumiyoro mimera kinyo kirwa ke borara ko se bana amoko mumbora kera ndago ko mumbora ko mata ki borara lakini kero to kwana no ya debrende na akara ko kwana ire bobe konya to no na bantu ro meme ngo tumeka bare bobe muhare da difference no akara bageni bachire yani murugi wa them yani muirane na ni style gede no na bageni ba kumina inki kigendede asenjera ya ben so na kito kota banga kera bantu bara sama fundisho kumanya balenga chinga keji nabagenda bwate chinga keke bintu munevi so remember waba controlled ndeli kwanyora ng'abantu babeire buya n'abantu bali ba control rumekera bageni bakogenda rumero ni rwera na munaruri rwera Pisho ngote bune biro bito bya charali na ndo jina biyerire tware ko kwaro to bose mono naki omonto ngakia ko ambero memerwa erinde nyuma ya tesareka no na babuli mbara epete bona bana bajireka ababuli mbara geli abana abura harageli umano tumekora meme umana ga kwere ne skuro nyar kwa mutabani yakaro se babu mai karansi abana na bachirenka tumia mangana maya kuja sebale batabi mulifanya vizuri mulipita vizuri ni watoto wazuri bahesemi bwana mangana maya sebale
na abana nkoigu bare kinjero okorera omwana na chio mwana agochaka batumia oromero wabuya asa abana bagochugweta bona abana gochoka bara amatemo abandi baragokagete mwana nachaete bose tinkomanyereri sukuru ame reko kwegena gutumia oromero wangu mwana ongwetare ande nkonyorara maxia mange because again tekana ngelinga goikutumia oromero wao mwana wa mana gweta because abo no oboge mabore na anda abo no ogoferi kole so bona njera uratumia oromero wao no kwegena nga amwana no reform 4 na tumiro mumenga nyasaye tima to mwana nengo cyare gweta aseri dare Yesu Kristo jo shauri nere yo nga ngo to atakira abana ole jo kora class 8 na class na form 4 Monday bako chaka wikara sa okora mate to go sabanga nyasaye akuna abana abo enderi abana bakore buye gusimu na ba around area lakini around to bakore buye mono gweta ni around area to tabana baito go kanesi ko to iguna na kuru umugusio kwaniru use Nairobi umugusio kwaniru maitavana baito bari sikungu kwanu bari okonyora bari top 10 abagusi so etongo sabama sabonga always tigato gendrego abana baito bagendrego kora buya nande kare ba korere buya no seseni lakini ngendo kare prende to mnanje ba tebinga sabera abana iye matia motiani ere ga abana ba etre munde yo tebinga kwa sabere to mwana ga bono biba atenga ari ko atenga beba kwa tepasa nga asa na sabete agasaba maya ikerie tabuna ndo chinyore ngaki amwana ongo etara siritaria Yesu aina arama sabane na aina arama sabao bisa ntenzo meze to korro aguna korwa nyamwetreko me yomoroberio listening and bali no murugyoye Chanet Kerubo abana babo machora nyakambi na cheria biemono ekaromole ime yomoroberio bono bino bosero biasana abana bali naise na mamu mwabo asimaro bono pisho bono taito sabe etukora situkora nanto arigani weekend ode neto jo kwane goro yesimieye ina mokugo no manyi password ya musajo ibero to jo kwande bintu ayo kwande lakini bono nebwate eshida password no manye binde bye binge bitoje kwanira weekend katoje komera na asomoroberio bobosera bwenga pifoni asiago korwa eronge nyamira no ndime yege pindi mbako mwerio mbiamono nyasaba sen mbiamana semana no tumeje semesino agibire bitu byekumbi ona bali mutara nyore namba yane na wala atake ko ndigi bose ko kolike message 0727 979 186 0727 979 186 Koseria Airtel 0736 45 66 82 0736 45 66 82 to sabe tata no mwana mo ikoma chanumbi yamano asinge ncho yo morobiri tu atwali rumbuya andi maitenga lero kitu akora linga ne lidioro meme twasabirenga nyasaye ro konya banta bange abantu babwene kurwaso ase menu yabo andi maitenga nyasaye okoigwa masabo okoiraneria aseretaria Yesu Kristo abana baguchiko kora 8 na form 4 twarambo iroko boko na kubasabira ntomaete ngukuna kuko kani kwa baibuli abange baharure chinibo cyabo cyaga cyakire sukuru omonene bakanitinga abana babo baite enje nakwane mno musomanga nyasaye konya abana baita aseretaria Yesu Kristo usi Kenya tubaigwere chinsemo abanga baitire ande bakorire buya aseretaria Yesu Kristo mbiamono nyasaye singe njo minto Joshua uta twasabire Petronira twasabire studie no minto tuarenge komo twasabire nganya sawo seseniwa kogendera korre kana se studie tukumena ne weekend esikone bako bikoranere aseritaria Yesu Kristo oyoro modolito amen biemono manjumere barbado me yesemesino bono ninji soma wikiasa matukare posio ikerito no jebi aire kabisa wakwane to wana ferista rosi mbara no toligre no mwana santa na bana babo afigita babo dan esguraga babo nigeri babo junior so na inurende ni maitenga morigereti Mungu awabariki wiasa na jeferisa nyanjamano mwana Leighton na Frevia nje na basogeria simarobe boniga ege kakere bosio no mokomena nacho nkebati akoletera mangana maya enama okoira asenzemo yumuruberwe keumbo ekandojera rakana Sibran Getanda na Nyanus Mwenge karwaji okwana the state of the nation gotoska ngoja bare asega kerebosio ende namonyore mokogendera ayare amangi me andi Steven Rwansumusi ko wakera mbemere ko wacha andi Steven Rwansumusi tumirane e weekend asimurubirinde yakera lituko unabotambiriane Brighton Makori Bishop Charles Mosomi Saboke Anointed Faith Mission Church daraja 2 toka banga Salom ubutukobia